Jotono no dipor kaham. Norokni bwskango tini belai tongthokma bai kha srangwi haino hai live ni bisingtwi thaisa thaini je nangkukmani kok tai Tiprasani khorang chini sobse ainni doglam kotor totha Supreme Court o je tini rai rwjakmani, direction rwjakmani, o kokno sanani bagwino nongni bwskango ang tini live o haino hai ma phaikha. Puilano, I would like to give thanks to our His Highness Maharaj, our beloved Maharaj. Je time o VC elections rok wngya wngwi jagao chacharuru wnglaiwi kwbangma jagao chini borokni je manthai sokthai, chini borok rokni je sujug subida village ni bisingtwi phaina tongmani, 2016 last election wngma pore, as of now 2026, almost 10 years plus wng thangkha, tabukbo VC elections conduct wngya khu. Tai abono twiwi kuno national political party thaisa kok phano samani chwng khwnaya. Kintu Maharaj obono step nawi, chini ha bubagra obono step nawi, High Court similiya, High Court ni sai teibo kuchugo India ni je Supreme Court o thangwi petitions khaikha. Last digi tini chwng tamo good news mankha, Supreme Court ni hoite direction rwjakkha je state government tai State Elections Commissions no VC elections conduct ma khainai simultaneously ADC election bai baksa. Tai obo bo sajakka je ADC elections jehetu 18th of April o bini tenure painai, o tenure paiya sini swkangno jotto process je elections ni, right from draft rules ni hoite nini jotto kisu start khaiwi elections conduct, election date declarations, nominations, oath taking, abo jotono before 18 April ni bisingo complete ma khlainai hai se. Tini sudu obo Maharaj ni success ya, sudu Tipra Motha ni bororok khasigwi rights ni kok sai tongnai ni success ya. In fact, para bising bisingo bura bwrwichwk chini nana thagu song, para bising bisingo rangchakni chini mapha song, para bising bisingo je susito bonchito wngwi tongnai chini Tiprasa, maya gwnang rangchakni chini Tiprasa rokni tinini o din, o news, o success hai se. Norokni diyaimani, norokni pray khaimani, norok Maharaj no always no poito khlai je norok bisas khlaiwi norok phan boksin tongmani. Tini chini ha bubagra thangwi Delhi o Supreme Court o petitions khaima pore tini Supreme Court sara 14 lakh Tiprasani mwktwini khorang khwnanani tini raji wngkha. I would like to also thanks to chini Supreme Court ni joto judge rokno, norokni o decision ni bagwi chwng tini Tiprasa rok belai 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 khe tongthokjak, belai belai khe kha phurjak. Tai chwng obo bo poito khlaio, India o je jagao secular country, obo hai jagao jeswk phano chaitok di, you may be a very much powerful national political party khlai tongmano, but yes, tabuk bo chini bagwi doglam tongkho, tabuk bo chini bagwi lama tongkho. A lama ain ni bisingtwi, a lama law ni bisingtwi chwng tini justice Tiprasa rok mankha ni kha khaio hai se. Ang koinai chini rangchakni mapha song, rangchakni takhuk bukhuk song, rangchakni nana thagu song, joto pal baksa khe phaidi. Obo chini Tiprasa rokni bagwi chwng samung baksa ma khainai. Chwng para para o thangwi o kokno pirwi di, para para thangwi o kokno salai di, cha dukan rogo o kokno salai di, dukan bazar rogo o kokno salai di hai se. Tiprasa rokni je jwngjal ni khorang tini khwnajak kha. Tobe omswk bai simi thakya ko hai se. Tini o jwngjal no khwnawi Supreme Court rai rwkha, directions rwkha State Election Commission tei state government no simultaneously VC elections bai je TTAADC ni elections ek logi khlaijaknani bagwi. Phiya kwbangma tabuk je chini Tiprasa rokni bisingtwino national political party je BJP hai ba kotor kotor national political party propaganda chalogwi tongo, strategy swnamwi tongo, lokho lokho koti koti rang swbaiwi Tiprasa rokno vote paiwi Tiprasa rokni rights no seknani, ADC no dokhol khlaiwi ADC no swbainani, chwng obono mokol bai kaichomwi, bwkha bai uansugwi, tai chini Ishwar no thani diyaiwi jani jani mwtaino chwng surimani bisingtwi chwng o chobano changori khawi ma nongkhornai rangchakni mare kiching song. Jora o, o jorao chwng sudu lelai tongnani jora ya, nogo aswk tonglainani jora ya, jaga jagao thangwi chini o jwngjalni kok, chini o khorangno chwng ma manjunai hai se. Ha bubagrani chaitokma bai tini 142 koti borok tongo India o, kintu matro 14 lakh Tiprasani khorangno tini sudu Tripura ni boundary o simi ya, North East ni boundary o simi ya, emonki Delhi ni je sobchai highest sorbuccho Supreme Court ni thani porjonto tini chini pokho, Tiprasani pokho wngwi kok sarikha. Maharaj hai leaders, chini bagwi thinangni jati, thinangni lama, tei Maharaj no simino chwng poito khlai mano, tei bwskangni salo Maharaj no kwplai khlai rwnani bagwi chwng joto pal baksa khe ma himnai rangchakni ma phasong. Belai belai khe ang hambai ma rwo, tai chini YTF ni warriors rok tongbo belai hambai ma rwo. Norokni sak tharmani, norokni kolom tikhi khlaimani, norokni je hope rwmani dophano abo tini success. TWF rokno bo ang belai belai khe hambai ma rwo, chini buma bodol rokno. Norokni sacrifice, norokni joto kisu yakarwi nukhung nok yakarwi norok je himlaiwi bubagrano logi rwi tongmani oboni bo success. Chini Tipra Mothani each and every warriors joto borokno hambai ma rwo. Tai even TCF ni chini takhuk song, bukhuk song, even chini TF, TISF, obo hai khe joto chini je organizations ni borok rokno belai belai khe hambai ma rwo. Jotono no haino hai taisa hambai rwui bwskangni salo chwng malai phinai. Jotono no hambai hai si. Bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa kusung kusung agini hai kheno ayuk logwi bwskangni salo dakti dakti chini manthai bo mannani wngthu. Hambai.